Kavindanĩ kaa, Mburutia Cyrus Jirongo kwĩkwatĩwa kũthyũmũa matukũ 30 ma mwei ũũ, ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩwaumya wĩtano kwĩ ngava syonthe kwĩka ũkunĩkĩli kwa ũliku, ũkunĩkĩli wĩna ũtheu na ũte ũlikĩlwa kũkonya kĩkw'ũ kya Jirongo. Kalonzo aneena kavindanĩ kala watambũka mũsyĩ kwa Jirongo, mũsyĩ kwa Kĩlovi, kũũya na andũ ma mũsyĩ vala yaatĩanĩe na atongoi angĩ evo Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Speaker Emeritus Muturi, Senator Cleopas Malala, Senator Gloria Orobwa katĩ wa angĩ, vala mamũweta kwĩtha anaĩ ngũmbaũ na ũtanakĩaa kumya ũneeni wake. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwenda silikalĩ kwĩka ũkunĩkĩli wĩ ĩũlũ wĩna umĩlu na ũthei kũkonya kĩkw'ũ kya mũteti Cyrus Jirongo, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake kwĩsĩla mbanga ya lelũ, vala weweta kana vena mokũlyo maito kũkonya kĩkw'ũ kya Jirongo mate masũngĩe. Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani? Ubunifu ni wa aina nyingi. Sasa hivi kutumia vyombo hivi is very easy to monitor. Sasa hivi my son knows I'm here, anaangalia tu ile app, anajua niko hapa at any given time. So unaweza kutumia vyombo hivi na kupanga mambo hatari hatari. Hatusemi kwamba hivyo ndilivyofanyika, lakini tunataka ukweli ujulikane, udhihirike wazi. Ndio wakati tukienda kumpumzisha ndugu yetu CJ, kila mmoja wetu angalau amepata kuridhika. Kalonzo aneena kĩĩ ĩtina wa kũtongoesya atongoi kĩvathũkany'o kũtambũka mwĩkalonĩ ma mũtũtia Jirongo mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkwatĩanĩa na mũsyĩ wake no kana kũnengane ngethi sya ũkiakisyo. Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Otherwise, we want to say pole to the family and to say that we need urgent, transparent, credible investigations so that Kenyans can be clear there is no foul play, there is no monkey business. Kalonzo nĩwamweta Jirongo kwĩthĩa ne mũtongoi wĩna ũkũmbaũ na mũũngamo na ũnanengete ũito ũneenany'a na ũteti wĩna mawĩw'ano. We owe it to our brother Cyrus Jirongo kufuatilia kwa umakini sana swala hili. We are still recovering from the shock of his death, which was very shocking to all of us. But what is even more shocking, it's emerging that there are various versions of how he met his death. And even as we say pole to Jirongo's family, this is a matter of serious concern to the family, to the community, to his friends and relatives, and to the country as a whole. I know Jirongo was extremely critical to this administration. If you're intolerant, please let us leave what we are passing to this administration. If truly you feel completely, you know, hurt with our criticism, correct it or let us leave. Kyathĩ kya kũmumasya mũtũtia Jirongo nĩ matukũ 30 ma mwei ũũ, vala Kalonzo wenda mĩvĩa ya ũkunĩkĩli kũĩkĩĩthya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya Jirongo nĩweekwa vate kũvithany'a kĩndũ o na kĩmwe. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo.